Ubwansu bw'omugusi. Rituko lia Jumapili mwanchomo ligerelia sentu ndende na ndena go kwanire bwaire biyande no gosemeria ngano gende takoba go kwemanya kwego kiana gwesemia mange ngagende takoba gwateka megata seni Kyandizi TV ense yamo yabono mogoro batokomera na sekirenga yokumanya amange nganyare koba gwateka kuruchinsemo aho imena isko jorgongo rwagusi kubaterana amo nabaliki baito bamangana amayera mange toko haliganetie gati yabo abamenyi kurwa asensemo ya matunu akorokia ogo tago kiwana emerobelio ya magendre yegende takoba kwene kiwa ensemeyo asari tukolera banyara koba gweso kiana kwero seria ibara ibatebire yanyare koba gego tigara gotarosi wase chinga kichintambe gati yanda mango moncho moligeria tokwariganete Kyandizi TV ngurana na seka gitarige tambe nyara koba tukomanya nahi nganyare koba gwateka. Karibu sana bunere botambe gotarase mitandao yetu ya Facebook na boko ya wote Kyandizi TV News Digital gotra YouTube Kyandizi TV News website yetu ya www.kyandizi.tv.net nsemo ya kabire yokoneka ngachibi cha mulero cyago kira centre bo ikiraniga kuro kwa Saramo manyi heliane kuro kwa Josephat Amesi Toko ya chaka ama yense yamo litukula Jumapili kurwa se county ya Kisii yanene kurwa ase ward ya Kisii Central nigo aba menyi kurwa ase nsemo gosase kenyoro kia muturumesi igego toka imeye ward ya Kisii Central siritukula banyara koba gweso kia na koro kia oko tago kiwa kwabo na nene umurobelio bwoko nguserwa amache gochia sechisemo aho imeya ebinyorebyo kurengana nabarabo nigo bagoteba anene serikali yanyalete koba ge kobeka chi pipe mwaka wechirubere na emerongo ebere ase gwikiraboniga amacha yetaranyara kobaga konguswa nabo igogo ikera abamenyi abo nigo boigo banyare kobakoro kia okogechiwa kwabasabatebire nige kobaira chinga kichintambe kigimabarabu gotara asatari yake iliokoligia amache ayo ale okogania kwa obokoreri bwabo tambo muliki oitomile demo manyi nanyara kobaga ikera na sensemi ya moturumesi na gusanga mana intoroboti rokobati Abanyakenyoro korwa ansensemo yo moturumesi imeye ward ya Kisii Central ebunge ya Nyalibali chache nigo balibirero maiga yokobeka chipaipu cha mache amone chimita aso mwaka wechiribu ibere na merongevere ase kolende wekirabona iga batanya konyora amache weka chimita chabo sire nabo igo abande chitabu chabo koibwa egento basinyure konyora lichibu engake iga amache abolire ase bakogenda tambe iliyokoligia amache mwaka 2020 paka sai twanyota amache ewiki ya moyoka lakini ko chimotumache tayo bono kurwa boto konya konyore piri every month wikera bono iga munanje piri yane ere chirubusano na 590 bono sinywa chibese bakonsaba turu chi message ngaingoru chibese na mache timbuati macha yaberire nsa igagwetani myaka 3 atali gocha chipaipu cha merirense kunyasi bwa meriro na tubwene tukwanza tuchitogole tuchitugute senge njobona machi tayo negento kende chipirie bagotoma botambe kero mutienyi gutoma bari chipiri ndirikonyora machi buna intu abandi tole mare tamaguru ndirikonyara wikaroche roche tokorna kuruga kilomita 3 kuchiro cha tukuya machi tukana cha chimita tukareta 5000 each kurutobeka chimita echo ndo chimna nembe oyoka ikonya kubara chimita echo mache teyo mita ye mwambekerete ramna yabeire na mache nganyete nembe omoko ngabono rochere chiri buisano na 738
abange nigo bayareire emechando babeire bagwetera kurwa kubeka chipaipu echo ase gwikira kuborwa amachepi manyetinga niko tuwebirege tunweke buna muroche mbwatiteke buyueke iga igongo genda roche sana nacho saa 12 nyumba na itirugo mwaka kombuli kurwa chete roche ngai gwachiete gake na itirugo kya bangi tingi tuboira bono sinengana ki abantu bagwote mwa tuwebete igongo cha konganya sengenjo ya macha sengenjo na itiru baka nare mai ndoche ngo chino go itungo itu gaki mota gwanja motokonya macha gaki na mbwata na tagete yani none tiembuli nkagure mita bono na nyiruseti oronga ngende nyoni na ndegere macha tai bono gese na asara kanga bone mbuli yabekire nonye ni chimani iga macha ya to chandire sana munambwate mite ya na iga ndekire buna nchamali na nagotire ikogenda roche bana bake bangita go ne bibuyu one to sumbogete macha yitu anya chagete 221 korweli paka bono ntwana kunyarora one to kona gwaka ni rembeo kamura ncheto konye mama county ugusaba kwabo ngo cia serikali ye county wesonane na kwene kyabuna konyora bale amache wetera ekiombe ntenenera kiamache. Naomba serikali, governor, tuna chief pia hapa around. Ye mwenyewe anajua hatunakosa hayo maji tena kukuja kwa manyumba zetu. Tunaomba utusaidie tafadhali. Hichi kilio tunakuletea wewe, utusaidie sababu sisi wenyewe hatuwezi fika hapo tusaidiwe, wewe ndio utaweza kutusaidia. Batarengi wanja akibatobekera macha ya bune company ya Kenya Water etobekera maji tunywe. Twarengo sabe count na obisi ya Wasco eteme etobekera macha ya na intu tonyora maji kiara asi tutini negatiane getun abangi nabachande getena mache abakwenda rochekera na abangi nabagotire mbari konyora mache na yokonyu ngosaba Simba Arati na mama county na bantu bali buna monyenye nabo MC batago tokonya amacha yagwete gwito seitoga agenda bonchaji achikunyu gwaroro igo bano tukura chifwe binte bi ngakige ntokera etesino ntutonyora macha bono okoboria kwa bamenyi kurwa ase kinyoreke kyo moturumesi imeye bunge ya Nyaribari chache nigo baendete kuboria ababwatani bali barengete amache wesokia na kubakonya ekiagera nigo bamenyire gwetania emyaka 3 bachandegete na amache kurwa bekere tuchipaipu gwekira bono iga ichibulinde lyonsi litayo guripoteria egetaseni kya Ndizi TV kuruga iga elietaliane Mildred Momanyi. Biamono muliki oito Mildred Momanyi chingaki echecho ni go Mildred Momanyi bweganyara ko bagwaka ekambi imeya ebunge iyo ya Nyaribari chache anene kurwa ase ward ya Kiogoro ase ensemo ya Matunu ase bwiga bamenyi benseme yo banyara ko bakwemurungania ase embwa yogo tigwa magega ke magendero okwana manegata seni Ndizi TV nigo bamenyi abukurwa ase ensemo ya Matunu banyara ko bakwemurunganiria ogo tarosi wagwa ebara iyo ekorwa chisemo cha Matobeni wika chisemo cha Nyakwane yinigo yabetereria bamenyi abulitwarira gwesoki na guchaka omoroberio bwoko yerosia ebara eyasaba igo banyere ko bakomomocha omobunga omo MC bwe ward yo ya Kiogoro Walter Mochache ase batebire banyaranyare ko baga ko batiga magega ke magendero abamenyi bekenyoro kya Matunwa imeye wadi ya Kiogoro ebunge ya Nyaribari chache nigo baimokana kweroseria ibara iyo ekuroma tobeni goikanya kwana engaki banyare goteba nigo ipari yabirige gusarika egeka nase etaranyara kubage korosigwa goikera bono iga lero tuli no moichano monene tuachira tokole bintu biri bitali kokolekana n'abarai twachorete I personally na support to my MCA but to an extent akwa void chipara chia seito uchikwa kokole bintu asanga tutamanye abu twa mware twatechiga chito chons twarigiri chibesa chinjere chitokonyara twasombira magena twasombira morom ende tonyara korosie parege ko ero moisimi go twachorete ntorochi gosengo tokonyare ge korrekana Matunwa etopagwire bono ine tore para korosie para asibu ni ntwa engineer ege ko ero moisimiwa osinyiru go tokonya sipara chikotoka Matunwa sublocation ase pare dokorosi mosonga ninche na temir kunyeticha matuka mange nara bugoiri amagena na chanara beka bona pare ya to chandire mono pakalere twa mwe bichana na bakenyakenyoro tonyetiche ge kogero mwe musio ito twachorete atupagwete Matunwa na nya bori bunge
so tware gusaba iga omoisimigwa bari bakomoikera bamoikere bamotebi ache atigo bagusi acha tokorere gasi twensi ngachoretwe Kulengana na barwonigo omo MC obo abeire gakumbia ensemo ya magendero amange ase batebire nonyene dispensary yenseme yo nigo eireine magega ase nonye taranyora nonye na mariogo omwesi mwantu bwate na politeka nikirogoroga na achitaka changa chibesa ekara changa chibesa icho nduchiti korasi chiachiete ebintu biaretwo nebike ntubwate enyagitari dispensary matega dispensary eyo epare no egochigochi mariogo tari gotoko ntuma etingi kegenderete na bana inchi toko enda toko chikorwari mariogo tari ogo pimu kwate ugendoria mariogo asegete bono inche enkumeti na abanyakenyoro ngaki bono to igoto pagwire no mwesi mwe twato mwesi mwe gobone chibasa rege roko enana matunu ne skuru ere within your ward. Why do you allocate chibasa chigende chi ward chinga otige chi skuru chi chandegete chi ase itoga igombe y'abantu baminda igombe ya amacha bangina twachandekire enyagitari tubwate nyakwana eto matega iga bitanda mbiyo mariogo teyo matena tia tetabati teyo mocharia tetabati teyo epara ekwete ambulance abwate terigo tokonya inkumetinga iyachi etabana bane ase chinga kiechecho nigo basabire omo MC obo gwesokia na gwikirana ase nsemeyo erio korotota amagendero na boigo kubaika angeke magendero ase chinsemo ao egati yabo konyora amache amariogo gotoka chinyagitari no korosigwa gwechipara ema sana accountability area polytechnic chibasa chia changetwo ne chibasa rie chikwarweto gosenga driving we need accountability kiagara abantu mbako na taxes at the same time chibasa ichiasira uchi mebuko y'abantu mwanja yo bono onye toligo chigokora gosonye toligo chigwesoki oche ground iga matunu atataina kiotaete we are going to take a step as youths nabangina balega junto kora bangi ba mama baito bachandegete tokire amangana ya magendere tuireine maega igonga ikomo isimi weso kya to tebinga ninki kegenderete kegerete matunwa ireine maega asa magendero onya tatu tagituma tatu tagiti Golipotalia egitaseni Kyandizi TV Elia Taliane Mildred Momanyi Diamono muliki oito Mildred Momanyi tanyara ko batoko ligere manchomo ligeralia korwa bwaga kieta koritwa ligoro dokorire ira imegitaseni Kyandizi TV asensemo ya kabere ya maya ensa ayemo dochiko batoko merana amonere omochumbe obomachoge borabu engineer Obadia Barongo dochiko batoko merana amonere omojumbe bwe constituency yabomachoge borabu engineer Obadia Barongo hastora chiko batoko kwanera mange ayo arengete amagendro imeya ebunge eyo yabomachoge borabonye kubwate liboliriago nabogosanga amana intugetara mitandao ya itona gwetara se namba ya SMS yegene tokoba gweta ACTV yago onye kore omwaki ekura bwa constituency ne bunge yabo machoge bora bunyoranga omobunge Obadia Barongo nigo are asentunda ya yentanga nikigima asikerogo ekyokya obobunge myakebere nyale ko gweta maiga yarago so abisito choko batoko murekera mange ayanyara ko bagwikirania ase bunge eyogati yabo chinsemo chiria chisemi sector yobwaga chiwe chibara nabo igokwenekia uronyara ko bagwikirania amagendro ao omobunge bwe constituency ya machoge borabu engineer Obadia Barongo tuchikopa kusanga munere asensemo ya kabere ya maya Tuligalia nyareko bakorekana isko ya orogongorwa Kenya isko ya orogongorwa gusinigo omurayibwense Dr. William Ruto etukulia lero nyarako bagago ikiranase omuyega bwa masabo nyarako bakorekana asensemo elia ya Nairobi anene ase ensemo ya Otaringa se kanisa ya Stewart Revival Pentecost yego toka me county ya Nairobi okwana kurwa senseme yoni goruta sentunende nyareko bagako enekelia ba Kenya une serikali ya Kenya kwanza nigegene tamone merobere aho yo wikirani chira cha magendro ati yabo kobeka emeremo emeikiranu anene go cha sekegori kiabasa nigo achire magaya ruta sobango iga wikirana na chinse aho chase kona boigo kobeka ese yo ko bwatana naboigo kwene kiabu na egatia bakori emeremo bekegori kia abasa kenyale koba gego ikirana chinse echo eliyo gosoa ase emeremo aho nigo boiganya le koba koboria aba Kenya bonse banyara koba abatwareru echinga kibono serikali ya Kenya kwanza
ere chimbero kwene king'enere kobe gukirani chire chamagendera ngauto manyemuriki oito Evelyn Osero. Nase ekanisa ya Stewards Revival Pentecostal imeye kaunti ya Nairobi asomra iwense Dr. William Samoei Ruto aigerererieta neri bagarigi yario gukina na kwegenderea wense ya Kenya anena soko bwatrana ne chinse chinde asaba inekeria ba Kenya emeremo imeyense ya German kubwatkana nese yoko iwana uko babeka chinga kichetaro yaye asense yo. Nchi yetu ya Kenya inatambulika duniani kote. Tarehe 27 ambaye ni kama wiki mbili zijazo kutakuwa na recruitment ya kwanza ya vijana wa Kenya watakao kwenda kufanya kazi Ujerumani. Chinga kiechio Ruto nigo aigerera mabagaye merema saba sae anena semiroverio ya magendro imeye kaunti ya Nairobi. We will make sure that the young people in this city contribute their energy and talent in making sure that we deal with matters of roads and pathways, we deal with matters of greening the city, we deal with matters of dealing with solid waste. Nigo baigo aine kiabu namba cheko bwatrana na baraibonsi meye kaunti ya Nairobi ase okoye mesia na magendro au. Tuko na mpango sasa ya maji, tuko na mpango ya sewage system, na tuko na mpango ya street lighting ya Nairobi hii. Kwa sababu Nairobi ni capital city yetu. And as president and as the national government, we have a special interest in Nairobi. And we are going to work with the leaders of Nairobi to make the capital city of Kenya worth its name. Eriogo sira masomo ase chiskuru nigaine kyobwaga chwebirasi ase chiskuru mono chirichibwate oburemeru omoroberio obwatokeiro echiringi bilioni ya yemo. Tayari mimi nimeshatoa kama national government shilingi bilioni 1 ya kutengeneza mashule. Hapa Nairobi we have a problem. Watoto wengi hawaendi shule. Mashule ni chache. You know? Na nimesema every constituency, you know, tuache ati constituency hii ni ya chama ile ama chama ile, no. Watoto wa Nairobi wote, every constituency tuwapangie, because katika audit yetu tunaona ya kwamba kuna ukosefu ya madarasa 5,000 katika Nairobi City. Tatigati magego moroberio obobukinia magacho no bomenyo bw'abantu gweteraso bwagachibwe chinyumba ase rigorirense oyogendrete ase chinsemo aoimeye kaunti ya Nairobi ase boigo aigerere miroberiende yokoreta maunchori ya saba Kenya na mono ogania okobwatana. Mimi niliwaambia watu wa Nairobi, hii Nairobi almost 60% ya watu wa Nairobi wanaishi katika vitongoji duni. We must change that. We must change that. Haiwezi kuwa city ya Nairobi ndio mahali watu wanaishi katika makao ya matope, hakuna maji, hakuna stima, hakuna choo, hakuna nini. No, we have to change it. Ase chinga kiechio nigo mugavana we county yo Johnson Sakaja mwakira rutombia mono asogosira kwa magendro imeye county yo asali ira ya magendro na baigo amaunchorerio. We support the broad-based agenda that we have for our country. Mtu asikutishe ati uangalie nyuma. Every Kenyan deserves to feel that they are part of the government. Shida ya maji ambayo imekuwa Nairobi inaenda kukamilika. Northern Collector Tunnel. We thank you as the leaders of Nairobi. Thank you for remembering us and considering us. Ile ingine umenisaidia, kesho nakutana na Waziri Opiyo Wandayi kwa sababu tunafanya the first waste to energy project. Kule Dandora ile takataka ambayo iko hapo itaanza kuwa kawi 45 megawatts of power. That place that has been a dump site will be transformed. We thank you because tomorrow you have instructed that we negotiate the power purchase agreement hiyo kawi ambayo itaingia kwa grid. In 2.5 years it will be complete and Nairobi will be transformed to be the cleanest city in the continent of Africa because of your support for us. Ngo reporter ya Ndizi TV, Eriatriane Evelyn Osero.
Nase ekanisa ya Stewards Revival Pentecostal imeye kaunti ya Nairobi asomra ibwense Dr. William Samoei Ruto aigerererieta neri bagarigi yario gukina na kwegenderea we Biomono muliki oito Evelyn Osero magaya nigo umuraibwense boigo hanyara kobaga kurume kaunti yo ya Nairobi na wika sorogongo rua central nene ase kaunti ya Nyeri asanyara koba gakora omoro belio bokuigo rua gwa diocese nya ye kanisa ya IEPCA anene ase kwase lieta Central Western imensemo yeskuru yoboroso yangangarithi ase boigo hanyara koba gakoba kwanira abamenyi bensemeyo nigo rutanyara koba kobulia abarai banyara koba gutuguterare siasa cyo mwaka w'ikirube na 2025 nebere nabo igo kwendekenga banyara koba kurigireria boikiranu egatiye merobelia magendero bagenda koba gwikirania echiga kibono banyarire koba bagochorwa amona bananchi. Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza sisi wote tuweze kutembea barabara ya umoja. Tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sisi hawa wananchi, umesikia askofu walisimama mbele ya madhabahu wakatuombea. Na walituombea tupate nafasi ya uongozi. Na hiyo nafasi ya uongozi Mungu ametubarikia tumepata. Nafasi ambayo iko sasa yetu kama viongozi ni kujenga taifa letu, kupanga maendeleo ya barabara, ya maji, ya shule, ya elimu, ya mahospitali, ya ajira ya vijana wetu, mambo ya housing, mambo ya markets. Hiyo mipango yote hapa Nyeri tunajenga soko mpya 11. Ine tayari, moja karibu 90%, ingine inaendelea. Hapa Nyeri mpango yetu ni first 5,000 houses. Zingine ziko hapa, zingine ziko katika mpango yetu. So hiyo mpango yote. Maneno ya 2027. Tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Nomo yagabo igonyara ko bogoikiranigwa amona barai aho gati yabo ababunganire ko rwase county eyo ya Nyeri na boigo omugabana we county eyo ya Nyeri mutaikaiga onyara ko bagakoria eirabu na serikali ya nabisiane chiko bagekonekya nganyare ko bagekobwatesia serikali enene ise burai bwaye William Ruto eliokonekya buna emerobele yabo tambene chira chamagendro chenyera ko bachiwikiranigwa asensemo eyo ya Nyeri. Tunashukuru kwa sababu angalau we are a united church. And as the governor of this county, nitaongoza magavana wengine ambao tuko katika Central Western kuhakikisha we support the Archbishop in every way, because Your Excellency, hatutaki kukuaibisha tena. Hii ni kazi yako na hatuwezi kubali ianguke. We must thank you in a very special way. As the governor of the county of this Nyeri, mahali ulituacha hapo ndipo bado tulipo. You are in our hearts, like we have always said. Ile barabara rais ulitupatia ya Kandara, Gangarithi, Kandara, kwenda Gitadhine na kutokea Shiaraini, wengi walio hapa inawahudumia, na ninafurahi ya kwamba tumeanza. Togoska mo twenerenigo omokonyi bwomora ibwense Rigathi Gachagua nyarakoba wikirana ase omoyegabwa amasabo yo nyarakoba kolekana ase kanisa ya Ege Catholic ase banyarakoba bago chengera emiaka eyemo yobokoreri ime county ya Kirinyaga nigo mora ibwense osomokonyi bwomora ibwense nyarakoba kulie iranga na chikoba gakwenekya buna amagendro anyarekoba gawikiranirwa ase chisemo hanena sorogongo rua centro aseboigo anyarekoba gagote nigo abisiaira chikoba gekogendera amonese gihiyo kurwania obotume kino bwengi nobonyegwa bwa marua alia atancheiri igoro yobomo
bwa barai kurwa Sarongo rwa Centro ni gogasha kwa bwigo anyarako bagakubabulia barai bonse abanyarako bagochorwa mu n'abananchi banyarako bagotukuterare chitabauti cyabo cyekisiasa na bwigo kubwata na sekerengekemo yokonekia buna banyarako bagwikirania amagendero. Hiyo kazi ya pombe, nataka kuuliza county commissioner na watu yako, tafadhali msikubali pombe irudi. Hii pombe imeanza kurudi na itakuwa ni makosa. Hiyo ni kazi nzuri sana tulifanya. Ni kazi ambayo inaonekana ya kusaidia watoto wetu. Kazi ya chai tumepanga. Kazi ya kahawa tukiwa na shida mingi tunaendelea kupanga. Sisi tunataka kuuliza kila mtu apatiwe nafasi afanye kazi yake. Na tupunguze siasa mingi ile imekuja hapa kwetu kwa mlima. Nikiangalia maeneo mengine yote hakuna shida, kumenyamaza. Mambo yote iko hapa kwetu. Togo sukamo twenigo omonogeri bwe bunge enene Moses Wetangula anyareko baga kubabulia ababunge bonse banyareko babakwiyarigania boikirano nakwanike banyareko bagwikirania omoswada huyura chikoba gukorigeria boikirano ekyombe kyelia kyobochone chimbebe kya IBC kulengana no gutatwara aba commissioner ba ataisaini ni gobono Wetangula nyareko bagago teba ni gwekyombe kyo getaranya ko bagwikirania emeroberio yaye yabo tambe gati yabo koenekia bunakenya ko bagwarigania obochori oboke ase chiwodi nabigo echibunge agokwana sensemo eyemo anene imeye county ya Bungoma Wetangula liganyare ko bagakubabulia babunge abochinga baranyara ko bakoirane na kurwa somo temukomokeli tukolia Jumanne umukobyogocha banyara ko bakwena na libagali nene eliyo yokwanekia buna banyara ko bakwanira muswado yorachi ko bakubasoya bisia bobisa abarachi ko bagwikirania obokoreri bwa ekyombe ekyo gya IBC. As we resume on Tuesday, the work is cut out. Priority business includes the possibility of finishing up the reconstitution of IEBC. The country has gone without IEBC for a long time, and I take this opportunity to encourage those who have been making challenges in court to stall the process of having a selection panel for IEBC, to rethink their minds and give way for this noble cause. Because the country cannot go to the next elections without boundary review, without boundary delimitation, and without holding by-elections of the constituencies that are already vacant, either by way of resignation, death, or court processes. We also have many wards that have got vacancies that need to have by-elections. And as you know, the Supreme Court has directed that IEBC means commissioners and not the secretariat. So without commissioners, we cannot move. I also want to appeal to the Chief Justice that all the cases that are in court legitimately challenging this process, please fast-track them, give them priority so that we can be able to finish them. That IEBC means commissioners and not the secretariat. So without commissioners, we cannot move. I also want to appeal to the Chief Justice that all the cases that are in court legitimately challenging this process, please fast-track. So without commissioners, we cannot move. I also want to appeal to the Chief Justice that all the cases that are in court legitimately challenging this process, please fast-track them, give them priority so that we can be able to finish them. Wanchomu ligereria oroboti orurwaye omonogeri bwe bunge enene Moses Wetangula rogotoira omotimoko omotangane hime ya maya ensa ya molitukolia Jumapili na kulira irengensemo ya kabere Jamaya yantanyara kwa batokomerana amona omojumbe we constituency
yabo machoge borabu omweshimiwa Engineer Obadia Barongo narako batugusanga monera senchire wikirano hagati y'amagendero enyarako bakwikinekiwa na gwikiranirwa ase bunge eyo ase emyaka ebere magayere yogosoa abisi bunere batambe no bato bosibole bugosanga ebirengere byago naboigo liboliriago amona into getarase mitanda yita naboigo enamba ya SMS yegenda tokobigweta asset byago togenda toskali ngurana tole amona mugani aseka etari getambe.